Asa dohono ma so ido I na tua-tua. Asa balik tama bagabe tumadakon si taduan. Arit tama gabe tujulan nerion. Ala din gaddo hita marsi paulo lua. Asa adur hati tima tugu-tugu ni horbo. Adur haduka tugu-tugu ni lobu. Penggeng sorma tua ma ibotokku. Pairing-iring pahopu. Sahak ma tu namar nini. Sahat tu namar non. Amang pada nami. Asa upas hatami ulos pasamoton. Bahida mama musin na hopar tu sih.